Txawm li txoj kev saum tsheb los yog tias tsheb ntiav nyob rau teb chaws Los Tsuas ntawm no, kwv tij neej tsa, tsis hais nyob rau Fab Kis, Australia, nyob rau Amelikas, nyob rau Thaib teb, Suav teb, nej los xaub tsheb tim no mas muaj ntau yam neeg nej yuav tau ceev faj saib xyuas nej tus kheej. Nej mus xaum hauv tej lab los yeej tau, nej xaum ntawm cov tsheb muaj paib dawb los yeej tau. Qhov phem thiab qhov zoo nws yeej muaj. Zaj kuv tab tom yuav piav ntawm no mas yog piav qhov ntawm peb kwv tij neej tsa Hmoob rau nej. Nej yog Hmoob nej los xauj ntawm tus Hmoob mas nej yooj yim hais lus dua, nej mus qhov twg los nej coj lawv mus los tau. Tiam sis thaum lub caij nej xauj tau lawm mas nej tau sau ntaub ntawv cog lus cia rau lawv kom meej meej. Peb cov kwv tij neej tsa Hmoob los sab txawv teb chaws los mas raug cov Hmoob Nplog no, tsis yog raug lawv poob noj poob haus tab sis raug lawv thauj nej mus ub mus no mas nej poob nyiaj ntau heev. Nqe ib, nej xauj lawv lub tsheb, lawv yuav kom nej kho lub tsheb, ob tsheb log puas lawm lauj, ob qhov no puas lawm lauj, cua kub tsis muaj lauj, cua txias tsis muaj lauj, tsheb kuj tsis muaj paib kham phais lauj, no ces nej yuav tau them, yuav tau kho tej no. Nqe ob, tej zaum lawv lub tsheb ho tsis muaj ntawv tsaws txoj cai lauj, nej tsav mus raug tej luag kuaj tej dag, nej raug teeb meem, nej raug them nyiaj tas li. Nqe peb, hais txog ntawm cov kwv tij neej tsa Hmoob, muaj tej zaum lawv nrog nej mus mas lawv coj lawv tus poj niam lauj, lawv coj lawv tus kwv tij lauj nrog lawv mus lauj no, nej tau them lawv tej nqe noj nqe haus tej nqe puas tsav yam no thiab. Nqe thib plaub mas yog nqe uas phem tshaj plaws. Xuas ntau tshaj plaws cov kwv tij neej tsa nyob rau Los Tsuas no mas lawv nyiam tham hluas nkauj heev. Nej los nej coj ib tug nrog los nej tus tsav tsheb nrog nej mas, hmo no nej mus pw nej coj ib tug hluas nkauj los nrog nej pw mas lawv coj ib tug los nrog lawv pw thiab, nej tau them lawv tus hluas nkauj thiab, them chav pw rau lawv thiab. Nej mus yuav ib yam khoom rau nej tus hluas nkauj mas lawv mus yuav ob peb yam khoom rau lawv tus hluas nkauj thiab. Nej tau muab nyiaj rau lawv mus yuav khoom puas tsab puas yam, yuav npav rau xov tooj lauj, them hluas nkauj rau lawv pw lauj, no ces nej tej nyiaj tseem tas ntau dua li qhov nej muab them lawv lub tsheb lawm. Nqe thib tsib, nej sam ib taub roj rau lawv lub tsheb puv puv mas nej los txog ntawm tej, piv txwv li nej mus tsiab peb caug no mas, lawv muab coj mus thauj hluas nkauj lauj, lawv coj mus ua lwm yam roj tas lauj no mas lawv kom nej sam tib si rov qab lauj thiaj zoo li no. Mas qhov zoo tshaj plaws nej tsis txhob xauj cov tsheb Hmoob na. Cov tsheb Hmoob no mas nws an tab lais, luag khuj him li no noj. Ces nej tsis muab rau yog nej tus nais tsav tsheb lauj, nej muab rau, nej tas nyiaj ntau ntau lwm hnub nej yuav tau them tes nkaus rau lawv thiab. Ho nej xauj tsheb Nplog mas nej mus txog twg nej hais tias nyob qhov no mas Nplog nyob qhov ntawd. Nej hais tias mus los Nplog mus, nej tias nyob los Nplog nyob, Nplog tsis tham hluas nkauj. Tsis tas li ntawd qhov thib rau tuaj, yog nej cov kwv tij neej tsa Hmoob, nej xav mus tham hluas nkauj, nej mus tham tau ib tug hluas nkauj, tus tsav tsheb nyiam, tus tsav tsheb kuj mus tham nej tus hluas nkauj thiab, mus thuam nej rau tus hluas nkauj ntawd thiab, nws mus hais yam phem rau tus hluas nkauj ntawd thiab, tej zaum nws tseem mus deev tus hluas nkauj ntawd thiab, mas qhov no yog ib qho tsis zoo. Tsis tas li ntawd, qhov thib xya tuaj mas, lub caij nej yuav mus nws yuav nyob, lub caij nej yuav nyob nws yuav mus. Nej mus txog qhov nej tias so qhov no los nws tsis kam, nws yuav kom mus so qhov tod, nws yuav coj nej mus so rau tej tsev so kis kis, nws yuav mus ua tej yam qhov twg los qhov nws yuav kom cia li them nyiaj. Ib nyuag txhaum cai los nws yuav kom mus them nyiaj, nws twb yog neeg Nplog los nws tsis muaj peev xwm mus hais tej Nplog tej tub ceev xwm, qhov twg los qhov nws yuav poob nyiaj nkaus nkaus. Mas qhov no yog qhov tias qhia rau nej kwv tij neej tsa Hmoob, txaus mus xauj yus ntawm yus tus kwv tij neej tsa los mam xauj, tsis xauj los mus xauj hauv lab hauv Nplog, hauv tej chaw thwj toob, muaj chaw xauj tsheb thwj toob, muaj ntaub ntawv thwj toob, nej thiaj tsis raug teeb meem. Mas thaum no nej raug teeb meem tag li no mas nej ho tias o Hmoob Nplog phem, mas luag tsis yog phem os, yog luag tsis muaj noj tsis muaj haus, luag ntshaw tej yam no ces luag ua. Mas kwv tij neej tsa, hais li no rau peb sawv daws. Tsis tas li ntawd hais rau cov kwv tij neej tsa nyob hauv teb chaws Los Tsuas no, nej yuav thauj cov neeg txawv teb chaws, tsis hais tus Hmoob, tsis hais tus Meskas, tsis hais tus twg, coj kom ncaj coj kom ncees. Luag them ib hnub 40 ib hnub 50 rau yus lawm, luag noj li cas yus noj li ntawd, yus txhob mus xaj noj xaj haus li ub li no. Yus tsis txhob mus xaj tias o peb yuav pw lub tom no xwb tsis pw lub npab phav no, lub no pheej yig los mus pw lub kim kim pem, lub lab no pheej yig mus noj lub lab kim kim nrad. Tsis txhob coj hluas nkauj ib pab pab nrog yus. Ua li no mas tsis zoo. Luag yuav qhia rau nej tus poj niam tom tsev los tsis zoo, luag tsis qhia los nej ua li no. Nej tseem kom luag them nyiaj rau nej tej poj laib tej poj niam ntiav no txhua qhov txhua chaw no mas kuj tsis yog. Hais li no rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob sab tim ub sab tim no sawv daws yuav tsum tau xyuam xim. Koj xav kom tau lag tau luam coj kom ncaj ncaj, luag ua li cas koj ua li cas, luag yog tus tswv xaub koj lawm, luag tias nyob los nyob, luag tias mus los mus, luag muab li cas los siv li cas. Muaj ib txhia mas luag muab nyiaj rau koj coj mus yuav yam khoom mas koj tseem yuav luag tej nyiaj ntawd lawm thiab. Luag muab ib xeem ob xeem rau koj coj mus yuav zaub yuav mov, koj mus yuav tas li kaum tawm phav xwb koj yeej tsis tso nyiaj rau luag. Tej yam no yog khuj li noj khuj li haus. Ua li no nws tsis yog txoj cai na kwv tij neej tsa Hmoob. Li no xwb vam tias xyoo tshiab no sawv daws yuav pauv txhua yam txhua tsav tag, yuav sib hlub yuav sib pab kom vam meej lawm yav tom ntej.